қорқасың ба? Қорқам. Өз басым Америкаға кетіп барам. Ал сені білмеймін. Не бәрі екі ақ жыл. Ол кетіп қалды мені. Артына не қалдырыпты? Ішімде бала бар. Ол не деген масқара? Кеңесімді жи, етекшеңді жина. Оның көз алдымда көлбеңдеп жүргенін көргім келмейді. Менің де осы үйде тұруға құштар болып тұрғаным шамалы. Олай болса тұрма, кет. Мине, мені сүйесің бе? Сен сүйем, мені. Шығыңдар үйімнен. Екеуіңде жоғалыңдар. Жүргене сұртқа шық. Сіз кімсіз? Жауап берсеңші. Синан! Көрсетем саған. Тимур! Алғашқы махаббат телехикаясының соңғы топтамалары.